Алик, акӕс-ма, куыд цин кӕнынц сывӕллӕттӕ, цы цимӕ зӕрдыл лӕууын кӕны, ӕцӕгдӕр кӕй хъӕуы диссӕгтыл ӕууӕндын, уый. Ног азы къӕсӕрыл стӕм ӕмӕ нӕ алчидӕр йӕ зӕрдыл дары йӕ сабибонтӕ. Ног аз цыма иууыл ӕнхъӕлмӕкӕсинагдӕр бӕрӕгбон уыд. Куыд-иу цин кодтам! Олег ӕмӕ ныртӕккӕ афтӕ цин кӕндзысты нӕ хӕрзаудӕн проекты сывӕллӕтты дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ алчидӕр фембӕлдзӕнис йӕхи сӕрмагонд Митын Дадаимӕ. Фембӕлдтӕн Дед Морозимӕ. Ерем мын, значит, сӕрӕй сызагъта, Давид Ботчин дӕ шуры. Мадам-иу афтӕ зӕгъ. Шудам ныффыстай, фӕрасу-басудам кодтон, фӕагуырдта йӕ, ӕмӕ тыхмӕ фыдтӕй ссардта. Ӕмӕ мын бахӕс кодта ашы рӕсугъд лӕппуты, мадам чызджыты хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй ссарай, хъуамӕ дам сӕм фӕжурай, ӕмӕ дам цыдӕриддӕр бахӕс кодтой, мӕнӕ уыдон дам сӕм фӕхӕццӕ кӕнай. Уымӕ гӕсгӕ давай мӕнӕ уал шы подароктӕ уын рарвыста, уыдон уал уын ӕртӕккӕ ратджынӕн. Ӕрмӕст ӕй, кӕд уӕ исти стишок зона, уӕд иу стишок дӕр ражурджени. Давид первый ралардине, первый фӕши подарок. Давид. Авиде рарвыста Дед Мороз, дын ӕй рарвыста мадам Йой. Боже, козана, боже, Так, тортер. Аделина Качмазова. Аделина. А можно мне, пожалуйста? Сейчас и твоя. Е, хорош день, Аделина. Тыхсы нӕ чызг, тӕхӕдӕг, тӕхӕдӕг ӕз бодынкӕмӕ. Ой, значит, дӕуӕн. Ӕрмӕст мӕ бафӕзӕх. Фылдӕр дам хъазгӕнӕ, фӕлӕ дам кӕд интернет уӕддӕр чысылдӕр пример тӕвӕй куыддӕр тӕвӕй базыдта, хӕссӕджы примертӕн дӕр. Уый фылдӕр хъазгӕ. Фылдӕр хъазгӕ. Давай сюда руку. Так, подожди. Стишок. Ой, дырлӕг. Давай, хорошо, подержи. Ардӕм рауай, ардӕм, да искӕднӕ кӕннӕ, мӕн это тоже. Вот так, давай, это мама. А селёдка в шарики и сад. А селёдка с лепота. Азамат кӕми? Рауай мордӕм, мӕ лӕппу рӕсугъд. Айдын ролвысто дӕуӕн. Мӕ хофтӕ, осторожно дом лыскара. Кӕнӕ дом гартинген чой, мӕ дом. Оскарджи. Шеф сӕрмыгӕн сывӕллӕттӕ. Все, шатта, давай. Ага. Богдан, давай мы Богдан. Какие красота. Адонын цъус раздӕр рарвыста мӕ сӕ иу сӕлдӕр бундорӕм дӕуӕн. Мӕ дам сӕ растам, се мӕ дам бирӕ куы журай вӕттам журын сахуыр кӕнын. Так что уроктӕ дӕр адонӕн жур, мӕ дын сетӕ уроктӕ адон ахуыр кӕнджысты дӕ бӕсты афтӕ дӕр. Какая прелесть. Молодец. Дмитрий Табуев. Скоростной велосипед. Так, Табуев. Ми, а, Ой, ой, уже что Куыд фӕкӕсит, уым мӕ ху фӕстийӕ ма Оше ирнавай хъуыды кӕнын ик куы Иу размер тафисид. Мӕ дам афтӕ и моей сестренке уымӕн та ахӕм размер. Мӕ дӕр куыд фӕзӕгъын бойдӕн чхуху. Мӕ сӕ иуӕй сеннӕ рӕсугъддӕр чызг. Мӕ гыццыл чызджытӕ мӕн иу ма с Новым годом. Хорз нӕуӕг остӕвшӕвӕд. Мӕ холыхот дӕр Земля. Хистӕрты фӕндиаг, мад фӕндиаг, хорз чызджытӕ вӕсросӕмӕ мохташишин кӕнӕ мохӕм арфӕвӕд. Это что это? Это шлиф. Идеален. Омхею медуендер омстына. На сымаху исчиз. Усва зогун думасан пакасан каждый Хорошо. Альбина я желание воды Хессе лӕппутӕм шӕмӕй дыргътӕ, конфеттӕ Дед Мороз арвита. Я Это Финера. фыстӕг кӕсы диви систа министртӕй сӕ иу йӕ бӕллис ын сыххӕст кодтой, фӕлӕ ахӕм фыстӕг куы фехъуыстам, сывӕллӕттӕй чидӕр ныффыста СФУ-мӕ ирон лӕппутӕм арвитут нӕуӕг азмӕ. Уӕд ӕм фӕзырдтам ӕмӕ Это Сатурн. ахӕм хъуыдымӕ рцыдыстӕм, цӕмӕй нӕуӕг аз йӕхиуыл дӕр гыццыл хъӕлдзӕгӕй дӕр ссӕуа. Уый тыххӕй фӕхъуыды кодтам, цы йӕ хъӕуид, цы йӕ хъӕуид, хорз ын суаид ӕмӕ йӕ стӕй случайно базыдтам, Это ӕмӕ йӕ цы хъуыдис. Это Уый мӕнӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ рӕсугъдӕй стыхтой, Это вот ӕмӕ йын ӕй нӕуӕг азмӕ лӕвар кӕнӕм. Ее. Значит, Это адон дӕр дӕуӕн Альбина. Это как? Ӕмӕ ма мӕнӕ хай дӕр дӕуӕн, ӕмӕ ды дӕхӕдӕг ма Это цы ма дӕ фӕнда, уый ма дӕхӕдӕг дӕр райсдзынӕ. Ма. Здоровья А и это успехов. убрал. Спасибо, спасибо. Это меня. Кӕстӕртӕ ис, дӕ хъуыды рцӕуа нӕуӕгазмӕ хӕстмӕ ирон лӕппутӕн фыстӕг ныффыссай, цӕмӕй сӕм уырдӕм фӕхӕццӕ кӕной, уый А это... кӕуылты хъуыддаг у. Фаронӕй хъуыды кӕнын, фарон нӕ ӕндӕр аз уыди. Она как синяя. Жауы интернатӕй Коглуйтӕй нӕ уыди. Ӕмӕ гӕсгӕ Коглуй сывӕллон ныффыста 50 ӕви 60 кило къанфеттӕ Жауы интернатӕн. Ӕмӕ йын сӕ стӕй куы рхастой мӕ йӕм куы фӕхӕццӕ сты, уӕд сӕ машинӕйыл сывӕрын кодта, йӕхӕдӕг дӕр ацыди мӕ сӕ Ленингоры детдоммӕ нылласта ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн балӕвар кодта. Ӕмӕ уыдон сты сӕвиттойнаг хъуыддаджытӕ. Ахӕм кӕстӕртӕ кӕм рӕзы, ахӕм рӕсугъд чызджытӕ, ахӕм рӕсугъд лӕппутӕ, уым, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстонӕн йӕ сомбонӕн тас нӕу. Ӕмӕ ма уыл иу хатт дӕр, мӕнӕ хистӕртӕй дӕр чи ис сывӕллӕттӕн, уӕ сывӕллӕттимӕ уыл хорз нӕуӕгазтӕ куыд цӕуа, уӕздан, рӕсугъд нӕуӕгазтӕ ахӕм арфӕ уӕд. Ӕмӕ куыд базыдтам гыццылтимӕ, ахуырмӕ дзӕбӕх кӕсӕм, ӕмӕ та кӕд уӕхи дзӕбӕх дарат ма дзӕбӕх ахуыр кӕнат, уӕд та Хуыцауы фӕрцы иннӕ нӕуӕгазы дӕр амбӕлдзыстӕм. Бинонтӕн-иу бузныг зӕгъ нӕмӕнгӕй, ӕмӕ-иу сын раарфӕ кӕн нӕ номӕй дӕр, иннӕтӕ мӕнӕ ам сты. Уымӕн нӕ ныхӕстӕ загътам. Абон ма мӕнӕ сывӕллӕттимӕ, ныййарджытимӕ чидӕриддӕр мӕнӕ ӕрбацыдис прессӕйӕ дӕр, нӕ прессӕйӕ дӕр, иууылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕ хорз нӕуӕгазтӕ иу ныййарӕныл куыд цӕуы, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Фидармӕ мын нӕ ничи. Здравствуйте, наступающим. Наступающим, сынок, с наступающим. Салам, Джиги. Я думаю, студия. Это? Ашерам, привет. Куда тут? Куда ты новогодний настроение? Когда молодцы. Когда нужда, из махадер. Оферин, кенdim mine nugazı şev. Alkemender ve yazar da işler kursfelde, işler kudetemi. Önce шоу джебехеве ухубовтен кенекене. Самое главное здоровье, хорошо вам учиться всем. Мы шемей сомбул, единственное, курс фасиле дроша. Розыстуты. Да. Ага, дадим, мене дедой. Дед Морозей подарок. Ha. Samsung telefon medim mene. Спасибо. Коробка конфет. Даня, а вот этот планшет архаөнүзүмүз. Сохуржа. Элмес сохуржа бах келим. Мен фидем нужу хуздай подарок тесты. Дед Мороз хашини. Габараева Зоя. Дедушка Мороз, подари мне велосипед. Hayda мене велосипед. Бозунче. Ой. Шевдезе деме. Вада мене велосипед. Hayda мене подарок Дед Морозе. Окончая. Мен бокус Таке бокус конечно. Так это бокус Давай, давай, давай. Схаш, схаш, давай. Янушка, расскажь. Янушка, расскажь. Валерия. Haydi enişte, планшетка. Haydi до мене подарок. С Новым годом, с наступающим тебя. Спасибо. Haydi до мене фотопринтер цветной Xiaomi. Haydi до мене подарок. Амина, хай мене ден спортивный костюм. Во-первых, значит, мене ден хаю спортивный костюм. Хайден куртка спортивный костюм. Хайда ден кроссовката да спортивный костюм. Полный комплект Дед Мороз. Лавор кене мен ашы подарок. Хайда ден планшет. Тебе. Edét volt Хешенке. Целый год мы ждали праздники, подарков и конфет. На снегу вчера я видел Дедушки Мороза след. А сегодня вот он рядом, открывай скорее мешок. Знаешь, как учил я долго этот маленький стишок. Молодец, молодец. Молодец. Дандано куткуина. Димаджи, это Аслан, это Георгий, это Сотай, это Деде Вацаназ, это Гавараев. Мамонам инҷа бахчес қомао. Фаренчени. Ва фестаҷетане, фестот митен додома. Ҳофтавди, ҳофтавди. Эрен ем бахсиног миш пайдо уше фестаҷета митен додана ношу бунт бира кости зонутай бира севалунан фесен бойдо фестаҷета шамайцен сафанта схаст кано. Ма олши яхадак я ябон несваен бойдо олши яхадак шамай фахат ҷаканол кама дар фала бохас канам бойдо ва фантеам фахат ҷаваен бойдо унчма лаварта кусорозм бойдо ва цар рвитм бойдо ма бохас канам бойдо шамайца фахат ҷаканури. Эренҷи манам мадар ҳовд рвисто. Ман фажрт дома бунит хай шамаямца фахат ҷаканам. Сутаев Алексей. Дош. Д зохтой телефон. Аҳа. Ман адин митен дада ба телефон фахат ҷакутта. Ма моден мана отчинак тадар. С наступающим тебя, мамин ҷабаху. Так, Габараев Давид. Ага, Давид. Планшет, на? Ага, хойтоб давай. Эрен, телефон ма планшет хорзысты, фалавны зивштер захчина. Фытчок дар урукта. Фытчок дар урукта. Стей бира моден телефон, планшеты не надо. Книги читаем, а потом можно и планшет, и телефон. Так, Джиото Аслан. Вам зайкудзонен ҳофтаи спортивнита, на? Ҷабах спортивнита. Мадын мана бурти дар. Хашмоцелофта. Мадын мана нуҷа отчинакта дар. Спасибо. Ҷабаху. Так, Джиоев Дима. Дима. Хаю да подарок. Манела путан куд зохтун дар даре журун офта. Да урок та фитҷок дар қум охур каной, қума ҷабах охур жинодройсой. Шамай даирстунан хурз кастар бойразойма болаккот каной. Херенал мана ҳофта хаш и в свободное время дахи оир хафшчина. Так, хойтатын мана каом олден ват ҳофта. Стейден эратчеста. Бошуал. Так. Тедето ацамаз. Тедето ацамаз. Ацамаз. Эрен зайкодзонен офтамай да пульт қомай доит сырх. Офта да фандедина. По-моему, бынтон нақанай сырхна мамодын ман уҷу бурти да анда рвисто дед морус. Офтамадын ёхры варҷинан офта. Хурс? Ястио хашчи. Бибилов Георгий. Георгий. Ари да, ари. Вас тоже. Георгий, обофтамал сбод. Кучтену. Гар гарште на. Офтер робот. Давай, давай, давай. А. Хорзу, не. Ну я бондурен да хадак овайт да канҷина кут да фандо офта. Хорошо? Ага. Ари рохис. Ме мана офта гонд бошу славмад не зварҷинан да шура. Ага. Ман ҳам славашу. Ман офта хаш. Ногоз шавад. Ма нанижинод ма хуржинаттар хаса. Чи дариттар? Вниз бохсода. Хайдариттар ворзут маса мохчи ворзу ҳарушодан. Ма бирасте наниза ҷабахай фашар. Ирыстунан номжет кастар так. Бойразот ма ва ирыстунан ва боншус ва болаккохтан. Ҳавушор фаун роканат хушо. Ахӕм фӕйнӕ тыхсокӕнджынӕн ӕмӕ мын джабӕхтӕ ут. Ӕрбацу раздӕр кӕй хӕдзармӕ, ӕрхӕсс нын бирӕ амонды хӕзнатӕ, ӕрмӕст изӕры муфа. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, ӕри дӕ къух. Молодец, молодец. В общем, фидар сты. Мӕнӕ иумиагӕй то нӕ Ирыстонӕн Хуыцау хохӕн фӕро кӕнӕд, цӕмӕй нӕ мӕнӕ хохӕн хъӕбултӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна ӕмӕ Ирыстон размӕ цы кӕной, хъӕуысӕр фӕро кӕнӕд Стыр Хуыцаумӕ. Иумиагӕй ӕрбалӕугӕ ног 2005 азты хорздзинад ӕрхӕссӕд нӕниздзинад, сабырдзинад. Мӕнӕ нӕ ӕфсымӕртӕ сты хӕсты, зонут уый дӕр, хӕст цӕуы, архайынц, хӕссынц, цӕмӕй сом сымахӕн уа сабыр, рӕсугъд фидӕн. Ӕмӕ нӕм тагъд рӕстӕджы иуылдӕр нӕ низӕй ма дзӕбӕхӕй срыздӕхой. Ӕвзӕр нын ракӕнӕд Хуыцау. Дорогие ребята, поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаем вам крепкого здоровья, счастья. Дзӕбӕх ахуыр кӕнут. Ведите себя хорошо, слушайте своих преподавателей, своих учителей, что выросли настоящими осетинскими детьми. Любите свою родину. Мы выполнили ваши пожелания, и сегодня мы вам вручим подарки. Алине, Азамат, тебе и еще девочке, которой нет сегодня рядом с нами. Но мы попросили, чтобы ей передали этот подарок. Передадим обязательно. А теперь разрешите вам, тебе, Азамат, вручить твой подарок. Это твой подарок, ты заказывал. Держи. На здоровье. Будь здоров, дорогой. Ӕрбалӕугӕ ног азы хорзӕхтӕ уӕд, йӕ хорзӕх уын ӕрхӕссӕд, нӕниз ут, ахуыр кӕнут, хорз, ӕрмӕстдӕр фунстӕ схӕссӕд хӕдзармӕ. Уыщ амонд уӕд. Митын Додойӕн мӕнӕ фыстосмах фӕстӕгтӕ. Мӕ сӕ фӕхӕццӕ кодтон. Митын Додо, Баллистӕ схӕску. Владик. Меня зовут Владик, мне 9 лет. Принеси мне на Новый год, пожалуйста, машину на радиоуправлении и домик Монтессори. Фӕхӕццӕ кодтон Владикмӕ. Мӕ номӕй зӕгъут, хорз ахуыр кӕна, нӕниз уӕд, нӕ сӕрмӕтӕ бирӕ уӕд Владикӕн. Бирӕ йӕ уарзӕм, тынг ӕй уарзӕм Владикы. Ӕмӕ зонӕм, что сомбон Владик махӕн уыдзӕни сагирон адӕймаг, сагирон кӕсы хъахъхъӕнджыни нӕ бӕсты дӕр, кӕсы бирӕ хорзӕхтӕ ӕрхӕсджыни нӕ адӕмӕн. Стыр бузныг сымахӕн дӕр уӕ лӕггӕдтӕн, нӕ госы хорзӕх уӕд. Добрый Дедушка Мороз, поздравляю тебя с новым 2025 годом. Желаю тебе хорошего настроения, счастья, никогда не болеть. Я знаю, что ты приходишь с подарками. Подари мне, пожалуйста, велосипед. Кубаев Костя. Хотя, там, ахӕм рӕсугъд вело балхӕдтон. Ахӕм рӕсугъд. Костя, мӕнӕ херын. Уый дӕуӕн у шавлы дӕуӕн. Журы хӕуы, что ды хъуамӕ хорз ахуыр кӕнай, дӕхи сӕртӕм хъусай. Афтӕ нӕ? Хо, Костя. Ӕмӕ стӕй торт дӕр, торт дӕр. Дӕ уыдзӕни рӕсугъд. Ӕмӕ дӕ рӕсугъд хорз ирон лӕг. Афтӕ нӕ, Костя? Ты мечтал о таком велосипеде? А? Это Зах. Я мечтал о таком велосипеде. На здоровье. На здоровье. На здоровье. Большое спасибо. Стыр бузныг уын, хорз нӕ ӕгас сӕуӕд, стыр бузныг уын, нӕ сывӕллӕттӕн нын сӕ фӕндтӕ кӕй сыххӕст кодтат ӕмӕ стыр райгондӕй кӕй баззадысты. Стыр бузныг уын ноджыдӕр. Большое вам спасибо. Здравствуйте, детишки. Уӕдӕ нын ӕй раргом кӕндзыстут, цы лӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстут Митын Дадайӕ? Милана? Алмаз Мимазайка. Ды та, Алан? Телефон. Телефонмӕ. Ӕмӕ ам куыд кӕсы? Митын Дада сӕр ӕрвыста. Так, значит, ай у мӕнӕ дӕ телефон. Кӕс-ма, джигит. Ай та у алмазный мазай. Спасибо. Митын Дадайӕн же спасибо. Молодец. Ног аз хорзӕх уӕд иуылдӕр иуходдӕр ма. Хуыцау фӕзӕгъдзӕн ирон адӕм иуылдӕр. Мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр та диссаджы кӕстӕр фӕлтӕр нӕ ис мӕ. Ног азы цыл хорздзинӕдтӕ ссӕуы ӕрмӕстдӕр йӕ мод хуыцау иуылдӕр ирон адӕмӕн дӕр мӕнӕ кӕстӕртӕн дӕр. Сомбон сын раттӕд мӕ сын фидӕн раттӕд Хуыцау. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, Митын Дадамӕ кӕй ныццыдыстут ӕмӕ нын нӕ сывӕллӕтты лӕвӕрттӕ кӕй ӕрхастат, уый тыххӕй. Спасибо вам огромное. Сымах дӕр ног аз хорзӕх уӕд. А это коррекционные дети. Да, скорее всего, это им надо будет передать. Ау, мы передадим. Ӕрбахонӕм ӕввахсдӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министры Джыккайты Томасы. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, Митын Дада дын дӕ телефон рырвыста? Ое. Мӕн телефон. Дӕхуыдтӕг фенджынӕ. Мӕ мӕнӕ нӕ министерствӕн йӕ логотип. Чи зоны, искуы дӕхи хо фӕнда, дохтыр суай. Нӕ дӕ фӕнда? Ӕмӕ дӕ куы бафӕнда, уӕд иу зӕгъ. Афтӕ нӕ загътай ирон ӕви нӕ? Ай та Тӕккӕ дзӕбӕхӕн у. Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ихатт ма ног азы хорзӕх алкӕй дӕр уӕд, нӕниздзинад алы хӕдзары дӕр уӕд. Тыхӕмӕ нӕниздзинад ахсӕвы ничи ис. Алы хӕдзары дӕр куыд уа, нӕ гос куыд ӕрхӕсса. Зӕрдзинӕдтӕ зӕронд азы куыд баззайой, сӕмбӕлы хуыцау раттӕд. Мӕ хӕст куыд рамбулӕм, мӕнӕ лӕппутӕ куыд ӕрцӕуой, ай самодта хуыцау раттӕд. Стыр бузныг. Ӕмӕ мӕн абоны ас сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕтӕ куыд барухс сты, афтӕ уӕ зӕрдӕ дӕр сымахӕн срухс кӕна уӕ амондон стыр Хуыцау барахъ кӕнӕд. Исчи сӕ дохтырмӕ кӕд искӕй сфӕнда, уӕд-иу зӕгъут, ничи зоны, оххуыс кӕнӕд. Хӕзоры хорздзинӕдтӕ ссад, хорз На команде скиф поздравлять канал Кедар, ну гозай. Она я желание ди телевизор ма хоржина драсужина дат хажар Ноджыдӕр сностубойш. Фидару. Шенгур хорздзинӕдтӕ ссадтон. Наирыстон аламашка Аллах Хорздӕгастӕ, шатла хӕжар, ма нӕниздзинад раттӕд стыр Хуыцау. Ирыстонӕн акулыстон. Фидару, джабахтам. Экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Куыд ӕрхӕццӕ стут Митын Дадомӕ, уӕд стут уый ма нын радзурут, уӕ хорзӕхӕй. Тынг уӕззау фӕндаг уыдис, мит уары уырыссагӕй зӕгъдзӕн, алы прыжкатыл сӕвӕнцӕм хъӕуы уырдӕм. Мӕ нын стыр хӕслӕвӕрд бакодта Митын Дада, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн сӕ ногазон бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнӕм, сӕ подароктӕ сын рарвыста махӕн. Сӕ хъуамӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Бори, зӕгъ ма мын, куыд дӕм кӕсы, ӕрхӕццӕ ис дӕ подарок? Ой, афтӕ дӕм кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн дӕхи тынг дзӕбӕх дардтай. О, дӕмӕ та куыд кӕсы? Дӕ подарок ӕрцыдис? Ой, ӕмӕ сӕ мӕнӕ ашы дзӕбӕх дзӕдзӕн рарвыста нӕ Митын дада. Ай, Борисы телефон хъуыди. Афтӕ загъта Митын дада. Хӕс. Мӕнӕн кукла кирокуртка. Пирокуртай кукла. Ай, офаростия. Имма, спасибо. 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 И скажи еще, с Новым годом. Новый годом. Велота, велота дау кодис. Аш Ног азы хорзӕх уӕд алкӕй дӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзары фарн бирӕ уӕд ног азы мидӕг мӕ йӕ экономикӕ та, бинонты экономикӕ та нӕ фӕсудгӕ уӕд ног азы. Ныр та ӕрбахонӕм хъахъхъӕнады министр Сабанты Иналы. Цы ныффыстай дӕ бӕллицы, дӕ фыстӕджы Митын Дадамӕ, уый ма нын раргом кӕн. Квадроцикл. Квадроцикл. Мадам куыд кӕсы, рхаста дын ӕй, рырвыста дын ӕй Митын Дада. Уыныс ӕй, нӕ ой? Ды та цы ныффыстай? Ноутбук. Ноутбук. Ӕз цы хъоморазай ноутбукы? Хъазын. Хъазай. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уроктӕ дын куы нӕ уой, уӕд нӕ? Уӕдӕ тынг хорз. Heute οφсымӕр дӕн то мӕнӕ офшит. Ӕри-уыдӕм бос шармӕ будет хорошо. Дӕ хорзӕхӕй макӕуыл басгар. Ӕмӕ мӕ нашы дядя ӕндӕр мӕ Митын Дада ӕндӕр стыр бузныг зӕгъут. Спасибо. Фӕцыдис дӕ зӕрдӕмӕ? Ой, ӕмӕ уӕдӕ ну, ну-ка, хорзӕх фӕуӕд. Стыр бузныг. Бузныг уын. Скоро Новый год, он торопится идет, постучит от двери к нам. Дети, здравствуйте, я к вам. Праздник мы встречаем, елку наряжаем, вешаем игрушки, шарики, хлопушки. Скоро Дед Мороз придет, нам подарки принесет, яблоки, конфеты. Дед Мороз, ну где ты? Деревня, вот мой дом родной, вот качусь я в санках по горе крутой. Вот свернули санки, и я на бок хлоп, кубарем качусь я под гору в сугроб. Кацы сабиты къухтыл хӕцыныл нырӕнтӕ бойонджын минӕвӕрттӕ. Молодец. О, Настихот Валерий бофарсан, Митын Дада, шене заказ код. Шы ныффыста? Велю. Велю. О, дан дар велю. Ма ды дӕр ӕчкӕн джах ахуыр кӕныс, нӕ? О, мӕ мӕ та велю, ой. Мӕнӕ, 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 абон бошимо куфи. Шӕвдӕ зӕрдӕмӕ. Спасибо. Ма стих та? Стих Алы босӕуты газ, Митын Дада назбар, Сыди ногаз, Вафас ус ус бамбар карцы. Молодец. Были наступают чудеса, Новый год стучится, двери ждем мимо закрыть глаза. Дети добрые к новине, каждый думает о том, чтобы радость и веселье заглянули каждый дом. Амондджынат, сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕт. Ма ценшедаридта ксаниёрджытӕ се ввахс адӕм хорзӕй журын чудын цыл хӕст кӕнӕт, ма цыл тагъд рӕстӕджы хорздзинӕдтӕ ноджы ссӕуы стыр хуысылы. Ноджыдӕр с Новым годом, с наступающим. Ма Мын мӕ маматы мӕ папаты фӕндиаг ут, дзӕбӕх ут. Спасибо! Куыст ӕмӕ адӕмы социалон хъахъхъӕнады министр Гаглойты Олег. Мӕ бон хорз. Ног аз нӕм ӕрбалӕууыдис рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй мӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕрбацӕуынц кӕцытӕн Митын дада сӕ лӕвӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕхӕццӕ Фӕндаг мӕнӕ экономикон министр, министр куыд загъта, фӕндагсӕг дӕр тынг тымых кӕны, фӕлӕ дӕр Митын дада йӕ лӕвӕрттӕ рхаста фыссӕгӕн фӕхӕццӕ кодтам, но фыссӕг дӕр ӕрвыста. Дима, зӕгъ ма нын ӕй, цы ныффыстай дӕ фыстӕджы? Телефон. Телефоны. Ӕмӕ дын ӕрхаста дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы дзӕбӕх адӕймаг. Митын дада фӕхӕццӕ кодта. Куыд дӕм кӕсы? Ой, ӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Чып Мӕнӕ дӕ телефон. Ӕмӕ ды Митын дада фыстӕг дӕм ныффыста. Мӕ кӕс, хорз ахуыр кӕн. Ма отвлекаться кӕн уроктӕ рӕстӕджы телефонӕй ма хъус. Хорз? Цы хъуамӕ зӕгъай, Димитр? Стыр бузныг, Митын дада. Ног азы хорзӕх уӕд. Ног азы хорзӕх уӕд. Имиогӕй ӕмбӕстӕгтӕ дӕр иулӕ хорз хабӕрттӕ схӕссон нӕ ӕгас уйом. Имиогӕй алкӕй зӕрдӕ дӕр нӕ рухс кӕнӕд. Арӕзтады министр Цоциты Зауыр. Алим Дави, Алан. Алим. Это Алан. Митын дадамӕ фыстад. Ой. Фӕхӕццӕ кодтам уӕ фыстӕг, мӕ уӕлӕвӕрд ӕрхӕццӕ кодта. Мӕ уын зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕны, мӕ уын журыс ӕмӕ уын уӕ хорз джӕх нӕ гаста. Вело кӕй хъуыди Алимӕ? Ой. Алаушы вело дӕу ныртӕккӕ сбадджынӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ Ой. Ага. Аланчик, ды та цы ныффыстай Митын дадамӕ? Ӕз планшеты фыстон. Мӕ дын ӕй ӕрхаста дӕумӕ гӕсгӕ. Ай та дын рарвыста планшет. Куыдта хъуыдис афтӕ. Спасибо. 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 С Новым годом! Молодцы! Ашы хорз хурты номӕй мӕ фӕнды ӕгас Ирыстоны сывӕллӕттӕн раарфӕ кӕнын ӕмӕ сын хорздзинӕдтӕ ӕмӕ хъарм бонтӕ дӕттӕд Хуыцау. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, кӕй фӕхӕццӕ кодтат нӕ сывӕллӕтты фыстӕджытӕ Митын дадамӕ ӕмӕ сын сӕ лӕвӕрттӕ кӕй ӕрхастат. Бузныг. Ахуырады министр Лолаты Аслан. Аслан Давидович, выдыстут сымах дӕр Митын дадамӕ? Ӕмбӕлдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бонтӕ хорз. Митын дадаимӕ фембӕлдыстӕм сывӕллӕтты фӕндтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Митын дадайӕн разырдтам, йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, алы хатт дӕр куыд вӕмбӕлы, сывӕллӕттӕ фӕндтӕ хӕст ӕрцыдысты. Стыр бузныг ын, ӕмӕ сымахӕн дӕр стыр бузныг, ахӕм рӕсугъд фадат кӕй аразут нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн ӕмӕ сӕ ног азы ӕрцыдмӕ Митын дадӕн кӕй хорзӕхджын кӕнут, уый тыххӕй. Стыр бузныг уын. Сымахӕн, сымахӕн стыр бузныг. Дӕ бон хорз. Цы ныффыстай? Дӕ фыстӕджы цы бӕллиц уыдис фыст, Индира? Планшет. Планшеты. Ӕмӕ дын рырвыста Митын дада планшет куыд дӕм кӕсы? Мӕ бафӕрсӕм, ӕвӕццӕгӕн, чи йӕм уыдис, нӕ? Ӕмӕ чи фӕхӕццӕ кодта дӕ фыстӕг Митын дадамӕ? Кӕддӕр дын цы рырвыста? Аслан Давидович, цы йын рырвыста Митын дада? Мӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, секрет нӕу. Митын дадаимӕ куы ныхас кодтам, уӕд Индирӕ тыххӕй алцыппӕт дӕр зыдта. Куыд хорз чызг у, куыд хорз ахуыр кӕны, куыд хъусы хистӕртӕм ӕмӕ уымӕй уӕлдай Митын дада планшетӕй уӕлдай ма лӕвӕрттӕ дӕр рарвыста. Мӕ дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Сиссе, Индира. Спасибо. Сӕрӕнбон бирӕ. Схъомӕ зӕгъай. Стыр бузныг. Ног азы хорзӕх уӕд. Рӕсугъд ног азты дыл цӕуӕд, Индира. Спасибо. Сымах дӕр ног азы хорзӕх уӕд. Иумийагӕй сымах дӕр ног аз нӕм ӕрсӕуы. Кӕд гыццылӕй иуылдӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст уыдыстӕм ӕмӕ нӕмӕнгдӕр мӕйы фӕуды хъуымӕ ӕрсӕуа тынг ахсджиаг хъуыддаг. Ерынӕй уынӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алшыппӕт дӕр нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ рӕзы, фӕлӕ уыцы хъуыды нӕ зӕрдӕты уӕддӕр хъуымӕ дарӕм ӕмӕ по большому счету все мы должны верить в чудо, оно обязательно произойдет. С наступающим Новым годом, уважаемые сограждане, родители, учащиеся! Пусть он принесет нам мир, исполнение всех желаний. С Новым годом! С Новым годом! Спасибо вам большое. Спасибо, спасибо. Счастья, здоровья, мира, Господи, добра. Спасибо. Спасибо. А Новый год приносит вам самое лучшее в этой жизни. Самые счастливые минуты. Счастья вам огромного. И вам. Здоровья, мира. Всех благ. Александра, это тебе. Спасибо. Я думаю, будешь смотреть мультики. Конечно, будет. Спасибо вам вам. большое. Это тоже вам. Можно мы вас еще раз обнимем, поцелуем? Счастливого Нового года, Вам вам, тоже. всех благ, спасибо за доброту и чтобы вам все вернулось. Спасибо. Константин, это твое желание Дед Мороз его с удовольствием исполнил. Знаешь, я так тоже рада, что тебе такой велик достался. Ну как, ты доволен? Это Дедушке Морозу спасибо скажи. Ты действительно вел себя хорошо, как ты написал мне в письме, ты молодец. Учишься ты где? В школе-интернате в Капском районе. Ты молодец. Ну ты рад. Да. Желание исполняется под Новый год. Всех Спасибо. благ тебе, здоровья, счастья, Какой расти тебя большим, буду красивым, велосипед. здоровым. Всех благ тебе. И еще подарок сладкий, подожди. Константин, у тебя очень красивое имя. Давай мы сфоткаемся с тобой. Иди сюда. С Новым годом! Спасибо. С Новым годом Пусть вас! Приносит он для тебя самые лучшие моменты детства. Счастья тебе, здоровья особенно, потому что здоровье это очень важно в этой жизни. И чтобы у тебя по жизни все складывалось как нельзя лучше. Чтобы ты рос достойным человечком нашего общества. Всех тебе благ. Джабах. С праздником вас еще наступающим еще раз. Всего вам самого-самого наилучшего. Константин, приходи ко мне. Мы с тобой пообщаемся в любое время. Хорошо? Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах дӕр уыдыстут Митын Дадамӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, Митын Дада цы дзуры нӕ сабитӕй? Ӕрмӕстдӕр хорз ныхӕстӕ сӕ журы, ӕппӕлы сӕ. Сайгӕ нӕ фӕкӕнджынӕн, мӕ размӕ мӕ галигатӕ ӕмӕ дысты, сӕхӕдӕг дӕр ӕй загътой, мӕ мӕнӕн цъус ӕнцондӕр уыди, мӕнӕн мӕ ус стыр митӕ адон афӕд кодтой. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕн цъус ӕнцондӕр уыди. Фӕлӕ мӕнӕ кӕсгӕйӕ сы хъуыдытӕ, сы фарстатӕ уыди нӕ рӕсугъд сывӕллӕттӕм, уыдонӕн кӕй зӕнӕхъӕу радтон. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сӕ ппӕлыны ныхӕстӕ фехъуыстон Митын Дадайӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ус лӕвӕрттӕ рарвыста, ӕмӕ кӕд мын абон бар радта, уӕд сӕ ӕз дӕр сыгъдӕгзӕрдӕ ратджынӕн нӕ кӕстӕртӕн. Куыд уӕм кӕсы чызджытӕ? Митын Дада уын рырвыста уӕ лӕвӕрттӕ. Уойы? Дӕумӕ та? Уойы. Ма сӕ хъуыды кӕнын чи сы... Хъуыды сӕ кӕнут, цы ныффыстай, цы бӕллиц дын уыди? Телефон, дӕуӕн та? Планшет. Цӕй нал хъуыды кӕнын. Мӕнӕ ас лӕвар рарвыста Митын Дада. Мадам Эрота схуссызгӕ йӕ телефон. Мӕ мӕнӕ. Спасибо. Поздравь с Новым годом. С Новым годом. Рашӕй рӕсугъд чызгӕн дӕр кӕй зӕгъын ӕй лӕвар рарвыста, планшет ӕй загъта, ӕмӕ уый дӕр Митын Дада карзӕй мӕ бафӕдзӕхста, радта мӕнӕй къухӕй къухмӕ. Ӕмӕ мӕн бар радт, мӕнӕ дын ӕй къухӕй къухмӕ дӕттын, ӕмӕ джы фӕрнӕй пайда кӕн. Спасибо. Спасибо. Поздравь с Новым годом. С Новым годом. С Новым годом. Ног аз хорзӕх уӕд алкӕй дӕр. Бузныг иугӕр рӕсугъд алкӕдӕр сӕуӕд, ӕрмӕст мӕнӕ нӕ рӕсугъд кӕстӕртыл нӕ, фӕлӕ пӕт Ирыстоныл, нӕхиӕтыл, не ввахс адӕмыл. Алкӕмӕн дӕр зӕрдӕйы ног азы хъуамӕ фембӕлды ӕрмӕстдӕр хорз хъуыдытӕ, хорз ныхӕстӕ, мӕ фӕрсын хӕст кӕнӕд. Нӕ кӕстӕртӕ нӕнизӕй схъомыл кӕной, ахуыр кӕной, сӕ лӕвӕрттӕй Хорзӕй спайда кӕной ӕфсар фӕцӕрӕд. Нӕнизут иуылдӕр, сӕрон. Стыр бузныг. Ноджыдӕр уӕ ног аз хорзӕх уӕд. Финансты министры номӕй та лӕвӕрттӕ балӕвар кӕндзӕн экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Камила, зӕгъ-ма нын ӕй дӕ хорзӕхӕй, цы ныффыстай Митын Додомӕ дӕ фыстӕджы? Планшет. Планшет. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ӕрхаста дын ӕй мӕнӕ хорз лӕг. Ой. Митын Додойы нӕ рарвыста, мӕнӕ куыд загъта, дӕ бон Митын Додомӕ йӕхӕдӕг ацыдис. Мӕ нӕ рарвыста. Мӕнӕ мӕ дам Камила у тынг дзӕбӕх, хорз чызг. Ноджыдӕр ма мӕ иу хатт фӕнды раарфӕ кӕнын, цӕмӕй нӕ газетмидӕг, нӕ кӕстӕртӕ фыццагдӕр уый хъӕлдзӕг, зӕрдӕрухс ӕмӕ сӕ ахуыр дӕр дзӕбӕх цы кӕной ӕмӕ сӕ сӕрды бон дӕр сабыр рӕстӕджы ссӕуа, уый. Стыр бузныг. Камила, хайдӕн рарвыста митӕн дада. Тынг мӕ бафӕзӕхста. Фӕхӕццӕ дӕ мӕнӕй та. Мадам ӕз зонын, мадам дзӕбӕх ахуыр кӕндженис, мадам хъусдженис ахуыргӕнджытӕм дӕр. Афтӕ уджени. Закъон не что мын баныфсывӕрдта, что афтӕ удженис. Нӕмӕнгӕй. Ирма, мӕнӕ камерӕмӕ кӕсгӕйӕ поздравь с Новым годом! С Новым годом! Ура! С Новым годом! Ӕгас нӕм цӕут сывӕллӕттӕ. Ӕрӕмманӕй зӕгъут, цы лӕвӕрттӕ уӕ фыстӕджы, цы ныффыстат Митын Дадамӕ? Цы ныффыстай ды? Письмо. Мӕ дӕ письмо, дӕ фыстӕджы цы уыди фыст? Радиоуправляемая машинка. Цыма дын ӕрырвыста Митын Дада, куыд дӕм кӕсы? Нӕ зоныс? Базонӕм ӕй. Мӕ ма ноджы цы уыди машинӕ йеддӕмӕ. Игрушкайы кой дӕр куы скодтай. Игрушка. Хо, ёлка игрушка. Ёлка игрушка. Мӕнӕ дын уыдон дӕр. Ӕрмӕст ма мын дыуизӕ ахуыртӕ куыд кӕныс? Ахуыр дзӕбӕх. Ома кӕй хорз ахуыр кӕныс, уый тыххӕй дӕр Митын дада подарок дӕр рарвыста. Ӕмӕ цы хъуамӕ зӕгъай? С Новым годом! Лӕг дӕ. Мӕ Митын дадайӕн та? Бузныг. Иннӕ хатт иронау ныффыссы. О, лӕг дӕ. Афӕразджына сӕ Ибрагим. Ой, ты та цы ныффыстай дӕ фыстӕджы? Батут. Батут. Бӕз къуымаразӕй уыцы батутыл. Гӕпп кӕнын. Гӕпп кӕ, гӕпп кӕнын бирӕ уарзыс. Офта. Афтӕ. Ахуыр та куыд кӕныс? Дзӕбӕх. Уый хорз у. Ахуыр кӕнын хъӕуы. Стихтӕ ма зоны. О, тӕккӕ разурджына бадудимӕ ма дын лӕвӕрттӕ дӕр рарвыста Митын дада. Кӕй ахуыр кӕныс хорзӕй тыххӕй? Разурай. Новым годом поздравляю всех ребят, учителей, счастья, радости, желаю быть счастливы и стать добрее. Эрма, мӕнӕ ацы хорз дядяйӕн Хорз лӕг дӕ. Куыд кӕны уасӕг? Кукареку. О, базыдта йӕ. Лӕг дӕ. Уыг та куыд кӕны уыг? О-хо-хо. Ӕмӕ уыг цы хуызӕн уый дӕр уыдзӕн. Судзӕн цӕстытӕ ни. Бур цӕстытӕ. О-хо-хо-хо, стыр мӕ бур цӕстытӕ. Цы ныффыстай ды та дӕ фыстӕджы? Мах иумӕ ныффыстам къалонка. Иумӕ де фсымӕримӕ нӕ? Ӕмӕ уым куыд кӕсы Митын Дадонмӕ колонка ӕрхаста? Рарвыстаунӕй? Йӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не рцыдис, фӕлӕ. Мӕн рарвыста, мӕнӕн ӕй бахӕс кодта, мӕ уын къалонка рарвыста, ӕмӕ ма уын Ёлкайӕн игрушкӕтӕ дӕр рарвыста подароктимӕ. Хорз кӕй ахуыр кӕнут, уый тыххӕй. Ёлка уын ис хӕдзары? Махӕн ис скъолайы уыцы ёлка. Тынг хорз. Инназ иронау ныффыссыс. Тынг хорз. Ноджыдӕр ног азы хорзӕхӕй сымах дӕр ӕмӕ мӕнӕ ас сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ куыд бахъӕлдзӕг кодтат, афтӕ хъӕлдзӕг сӕрд фӕкӕнут уӕ хиуӕттимӕ иумӕ бирӕ-бирӕ азтӕ. Сымахӕн бузныг, ноджыдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, нӕуӕг аз ныл ӕрцӕуы. Зӕронд азы ӕвзӕр севӕди, уый зӕронд азы баззайӕд, нӕуӕг аз нын бирӕ-бирӕ амонд раттӕд, бирӕ хорздзинӕдтӕ, ӕнӕниздзинад гас Ирыстонӕн, гас бӕстӕйӕн. Ӕмӕ ӕвзӕр тыхтӕ та мауал уӕд. Ашы айхуызӕн лӕг дӕ, айхуызӕн фӕсивӕд кӕмӕн и, уымӕн и сомбон. Мӕнӕ сомбон у тынг рӕсугъд. Бузныг уын. уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Нӕ уыдзӕн мӕ фӕндаг рӕстмӕ, Куы нӕ уый мӕ дунейы дзаг. Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Фӕнды мӕ сӕ номыл цӕрын. Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зад, Лӕггад сын нӕ зивӕг кӕнын. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зард, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зард, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Мӕ бинонтӕ царды бындур, Сӕрыстыр дӕн ахӕм фыдӕй. Мӕ фӕлмӕн мад алхатт мӕ цур, Зӕды монцтӕ исы мӕнӕй. Ӕгъдау ӕвидигӕ мон, Ӕххӕстӕй кӕнӕм мах ӕдзух. Ӕнӕгъдауӕй уд у ӕстонг, Ӕппӕт хӕстӕй ма уӕм цӕй цух. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зард, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зард, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зард, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зард, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Ӕрбахонӕм юстицийы министрады минӕвары Зӕгъиаты Вадим. Дана, цы ныффыстай фыстӕджы? Телефон. Мадам куыд кӕсы рарвыстатынӕй Митын дада? Бойы. Бойы. Митын дада в лице министра юстиции Джуева Алана Николаевич. С Новым годом! Мӕ ТикТока бирӕ ма ба. ТикТока нӕ фӕд. С Новым годом! Ног азы хорзӕх сымах дӕр, уӕ бӕллицтӕ, уӕ хъуыдытӕ цы сӕххӕст уой, ног дыууӕ мин дыууӕ дыууын фӕндзӕм азы уӕ амондон стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. С Новым годом! С Новым годом! Мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ хонӕм уӕ. Ныр та нын ӕй зӕгъут, уӕ фыстӕджыты цы ныффыстат Митын Дадайӕн? Елка ныффыстон Митын Дадамӕ. Елка хӕдзармӕ? Ды та? Колонка Алиса. Алиса. Мӕ мӕнӕуын елка хорз нӕ гостауджы сӕвӕд мӕ уӕ хъуыдытӕ мӕ фӕндтӕ ноджыдӕр сӕххӕст кӕной уыцы амонддзинад. Алисайӕн цытӕ хъуамӕ дзурай? Исты фарста ма мын дзы зӕгъ. Ага. Алиса, поставь мне музыку такую. Ног азы хорзӕхӕн сымах дӕр. Рӕсугъд ног азтӕ цӕуӕд. Ӕмӕ мӕн абон уӕ бӕллицтӕ куыд сӕххӕст сты, афтӕ уын ноджыдӕр уӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕной сымахӕн дӕр. Амонд ног аз ӕрхӕссӕд. Новым годом! Митын дадамӕ фыстӕг ныффыстай. Мӕн цы ныффыссай, цы дам нӕ Уымӕн ӕмӕ фӕдзырдта Митын дада. Ӕмӕ ӕмӕ афтӕ куыста Асланӕн дам. Ӕмӕ сӕ рарвыста. Нӕй. Нӕй. Что надо сказать? Ну, Дед Морозу спасибо надо сказать. А это ты? Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Къӕбысты Ацӕмӕз. Гӕстӕнӕн цӕут сывӕллӕттӕ. Зӕгъут ма нын ӕй Митын Дадамӕ цы бӕллицтӕ ныффыстат уӕ фыстӕджытӕ? Ӕз ныффыстон вело. Вело Скоростной велосипед. Скоростной ныффыстай? Ды та? Планшет. Ды та? Фотоаппарат. Фотоаппарат. Нӕви сын бирӕ уарзыс? Ӕмӕ ам куыд кӕсы? Ӕрвыстон сӕ Митын Дада уӕлӕвӕрдты? Ой. Ой. Иууылдӕр хорз нӕгӕстӕ кӕнӕт, кӕстӕртӕ дзӕбӕхмӕ рӕсугъдӕт, зӕрдӕрыст кӕстӕртӕ сты мӕ сын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕт мӕ сух куыд никуы баййафой мӕ сӕрды даргъ-уӕрӕхы хорз адӕм сӕ куыд сырӕза мӕ хорз кӕстӕртӕ куыд Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕт. Сертӕ дӕр дзӕбӕхмӕ рӕсугъдӕт, мӕ сын Хуыцау ӕххуысгӕнӕгӕт мӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ иууылдӕр дзӕбӕхмӕ рӕсугъдӕт мӕ ахӕмӕй фӕстӕмӕ джы куы ничиуал фӕрисса, сӕ зӕрдӕтӕ джы куы никӕмӕн фӕрисса, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕт. Стыр Балӕггад бирӕ. Ног аз хорзӕх уӕд сымах дӕр ӕмӕ сымахӕн дӕр стыр бузныг. Митын Дадамӕ кӕй ныффыстат, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕтты лӕвӕрттӕ кӕй фӕхӕццӕ кодтат. Стыр бузныг. Какие вы красивые, нарядные! С наступающим вас еще раз Новым годом! Вас тоже с наступающим. Скажите, пожалуйста, что вы заказали Дедушке Морозу? Я заказала кукольный домик и куклы, чтобы играть вместе с моей сестрой. Ух ты, а ты? Я заказала фиолетовый велосипед. Именно Но, к сожалению, фиолетовый Дед цвет. Мороз передал велосипед, но фиолетового не было. Он сказал, вот это, говорит, для девочки такой более красивый. Ну, посмотри, он тебе нравится? Да. Очень красивый. Ну, вот видишь, а то фиолетовый Дед Мороз искал и не мог найти. А это тебе кукольный домик. Но он, правда, слишком тяжелый. Ты его сможешь поднять? А ну, он тяжелый. Ух ты! О, Видишь, какие у нас! Вот здесь написано для кукол до 30 сантиметров. Там и куклы есть, и мебель есть, и еще домик есть, деревянный. Ну что, понравились вам ваши подарки? Наступающим вас Новым годом. Тебя тоже красавица с наступающим. Какая у тебя прическа красивая, кто тебе делал? Мне мама делает. Ничего себе, молодцы. Ну что, пожелайте что-нибудь нашим зрителям, всем деткам. Я желаю всем здоровья и очень-очень много денег. О, хорошее пожелание. А ты? Я желаю, чтобы у них все было хорошо в жизни, и они были самыми добрыми. Отличное Всё, молодцы, пожелание. красавицы. Пойдемте, я вам Ну что ж, еще раз с Новым годом, девочки. Вас тоже с Новым годом. И верьте в Деда Мороза, он есть. Конечно. О. Верим. Зынаргъ телекӕсджытӕн нӕ бӕрӕгбонон проект кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг, немӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ уын ацы ног аз алкӕмӕн дӕр диссаджы райдайӕн уӕд. Иу хатт ма нӕ фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ хӕрзаудӕн проекты хайад чи райста, уыдонӕн ӕмӕ нӕ сабитӕн сӕ бӕллицтӕ чи сӕххӕст кодта. Бузныг у. Банысан кӕнын ма мӕ фӕнды, ӕмӕ иу бонмӕ нӕ назбӕласӕй фыстӕджытӕ иууылдӕр ист ӕрцыдысты. Зынаргъ хӕлӕрттӕ, ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Амонд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ уын циндзинад ӕрхӕссӕд!